Mar latha sam bith eile, dhùisg mi aig leth-uair an dèidh 6 sa mhadainn agus chuir mi a-mach às mo leabaidh airson am faighinn deiseil airson sgoil. Rinn mi falt agus maise-gnùis agus chuir mi deiseil. Cheerio, Mamaidh, chì mi a-nochd thu. Sin mi air ais bhon sgoil, Mamaidh. Tha mi dìreach a' dol a chur air falbh na soithichean sin agus an uair sin cuiridh mi air an dìnnear. Fuirich gus an inns mi dhut dè thachair san sgoil an-diugh. Thòisich Catrìona sabaid còmhla ri Seòna agus thilg i glainne uisge oirre. Cuideachd bha deuchainn againn ann am matamataig agus bha e cho doirbh. Cha robh fiù 's fhios agam dè bha mi a' dèanamh airson a' mhòr-chuid de cheistean. Dè tha thu ag iarraidh airson dìnnear a-nochd? Lorg mi recipe ùr air an eadar-lìon airson spaghetti carbonara agus tha mi a' smaoineachadh gun còrdadh e riut. Aye, gabhaidh sinn sin. Tha seo a' coimhead cho math, tha e a' dol a chòrdadh riut gu mòr. Ò, cuideigin aig an doras. Dà dhiog! Hello, Màiri. Hello, Haskey. Faodaidh mi tighinn a-steach? Faodaidh. Ciamar a tha thu, Haskey? Ceart gu leòr. An do dh'inns thu do dhuine sam bith fhathast? Ach, nì mi a-màireach. A-màireach? Thuirt thu sin an-dè, agus a' bhò-an-dè. Tha seo dìreach gòrach, Tha thusa gòrach. A bheil thu fhathast a' bruidhinn rithe, 's a' dèanamh dìnnear dhi? Gu dearbh, 's i mo mhàthair. Chan eil seo ceart. Dùisg, Haskey. Ach, dìreach sguir, sguir a' bruidhinn, tha thu gam dhèanamh crosta. Ach, fuirich. 'S dòcha gun robh Màiri ceart. Tha seo gòrach. Cha bu chòir dhomh a bhith a' bruidhinn riut. Chan eil thu còmhla rium. Tha thu marbh.